Ada orang Jawa, katanya orang Muslim. Nah, kemudian kedarang ke nak Bali. Kemudian ini kan kita marahlah nak si Muslim itu. Dibakarlah orang Bali itu. Sing pun pun. Tidak pun. Itu sejarah itu. Itu mungkin kejadiannya katanya sekitar tahun 50. Pak, yo Ibu, les yo. Om Swastiastu, semeton. Rahajeng siang niki sampun tiang kari di Nusa niki, semeton. Mugi sami rahayu nggih, semeton sareng sami. Niki mawasta Pura Griya Kepah Agung Sugra tiang. Niki wénten pohon besar kénten ya. Sing putih hanya biru. Oke, tiang masih di Nusa Penida niki semeton, rahayu nggih, rahayu, rahayu. Oke, pas niki kebetulan ngusaba nggih di Nusa Penida. Rahayu, rahayu, astungkara akhirnya finish persembahyangan rahina mangkin ring Nusa Penida semeton sareng sami, dumugi sami ngamolihang karahayuan, karahajengan sareng sami damuh dan jagat lan sadagingnyane nggih suksma. Om Santi, Santi, Santi Om.